Dam maw, Tedim Post pan ong muak ung. June kha 19 ni le 20 ni ciang Zogam sung le Myanmar gam sung mun tuamtuam ah thupiangte tomkim pulakna Tedim Post tanu ahi keimah Lia Cing Khup in ong nei ning. Tedim COVID-19 Response Committee le siavuan siamahte makaihna tawh Tedim khuapi CCJ Hall ah June kha 17 ni a kipan COVID kisit a, June kha 19 ni in natna kisit mi 151 lakah mi 63 tungah natna kimu hi. June kha 17 ni pan 19 ni ciang ni thum sungin natna kisit mi 523 lakah natna kimu vekpi gawm 180 phata hi. Khuasung mipite vaksuk vaktohnate ah kidawmin muktuam mask thuah hamtang ni cih zong i kizawn phapha hi. June kha 20 ni a kipan CDF Mindat le galkapte kikal ni 14 sung kidonate khawl phot dingin kithu kimuh hi cih kiza a, hih ni 14 sungin Mindat khuanu khuapate le galkap lamte kilem nading thu kikupna om ding ci hi. Galtai mipite in bel galkapte muang zo lo ahih manin galtaina phualte pan Mindat khuapi ah ciah ngam nai lo ci uh hi cih Mindat Pyithu Ochouyi Aphweh Facebook laimai tungtawnin kiza hi. June kha 20 ni nitak lam pawlin Kali khuapi pan Falam khuapi lam manawhin galkap 200 kim a pua mawtaw 10 kahto uh hi cih Zalen Media tungtawnin kiza a, lampi mun pawlkhat ah thau lawn zel uh ci hi. Chin State Mindat khuapi ah mipite gal a tai sungin a tawm pen mi sagih in hong nusia khinta cih thu galtaite a panpih kipawlna pan thuneiten genkhia hi cih Mizzima News tungtawnin kiza a, hih hong nusia mi sagih lak pan mi thumte pen zatui zahangah a zawh loh manin hong nusia ci uh hi. A beisa June kha 18 ni ah a kibawl UN khawmpi ah Myanmar gam buaina tawh kisai thukhensatnate ka thukimpih uh hi ci-in Malaysia kumpi in thusuahna nei hi cih kiza a, hih thukhensatnate lakah a diakdiak Myanmar gam ukna buluh galkapte tungah galvan zuak nawn loh vai cihte kihel in thukhensatna gam 119 in thukimpihna vote khia uh a, gam khat in thukimpih loin gam 36 in vote khia lo uh hi. United Nations, UN kipawlnate thukhensatna ahi Myanmar gam sungah galvan a tun theih nawn lohna khaktan ding cih thu le galkapten ukna a sut uh ka mawhsak uh hi cih thute pen June kha 19 ni-in ukna buluh galkapte khutnuai-a nasem Foreign Ministry in nialna thusuah a bawl hi cih thu VOA Burmese tungtawnin kiza hi. June kha 20 ni-in South Korea gam Seoul khuapi Myanmar Embassy zum mai-ah Korea tung Myanmar gam mite in galkap ukna deih lohna lungphona nei uh hi cih DVB TV News tungtawnin kitheikhia hi. Galkapten ukna a sut zawh kha li sungin Myanmar gam sungah a om puankhuina industry 150 val kikhakcip a, nasem mimal teng nih val bang nasep nei loin om hi cih thu Labour kipawlnate in genkhia hi cih thu Mizzima News tungtawnin kitheikhia hi. Russia gamah a kibawl ding Moscow Conference of International Security 2021 khawmpi sim dingin ukna buluh galkapte SAC Chairman Min Aung Hlaing le a pawlte June kha 20 ni-in Naypyidaw pan paikhia hi cih thu kiza a, hih khawmpi pen June kha 22 ni pan 24 ni dong a kibawl ding ci hi. Myanmar gamah galkapten ukna a sut zawh ni 140 cin ni dong mipiten deih lohna khua tuamtuamah lungphona nei ziahziah lai uh hi. Hih lungphona sungah Yangon, Mandalay, Bagan cihte bek tham lo khuaneu dang tampi takte zong kihel uh hi. June kha 20 ni ciangciang mithat galkapte khutlum hangin mawh nei lo mipite a kiman mi 6219, mat dinga warrant omsa mi 1950 le galkapte kaplup mi 872 phata hi ci-in Assistance Association for Political Prisoners, AAPP, Facebook laimai tungtawnin kiza hi. Tuni thuthak tomkim pulakna hi ciang hi phot ding hi. Hun pia in nong ngaihsak lungdam.